Радуга культурӑпа курав центрӗнче пӗрремӗш хут экскурси чӑвашла иртрӗ. Ку вӑл чӑвашла ӳнер проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлакан ӗҫ-пуҫ. Малашне кунта тӑван чӗлхепе экскурсисем тӑтӑшах йӗркелес тӗллевлӗ. Шупашкарти 56-мӗш шкулти 4-мӗш А класс ачисем экскурсие кӑмӑлтан итлерӗҫ, кашни сӑмаха ӑша хыврӗҫ. Унсӑр пуҫне алӑра квест ыйтӑвӗсене тытса пырса хуравсене шырарӗҫ. Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннисем курав республикӑн паттӑрӗсем пирки, унти кашни сӑнар тӑван ен аталанӑвӗшӗн пысӑк та пархатарлӑ ӗҫ туса хӑварнӑ. Экскурси чӑвашла иртни вӗсене тата ытларах хисеплеме хистет. Пӗрремӗш хут эпир чӑваш ҫакӑн пек куравӗнче ачасем мӗнле эпӗ вӗсене каларӑм, вӗсем хавхалансах тӳрех пӗтӗм ӗҫӗсене пӑрахса тенӗ пек паян пӗтӗм пӑхӑр-ха вӗсем мӗнле хитре тумланса килнӗ, хӑйсем курава килнине кӑтартасшӑн пулнӑ, хӑйсем чӑвашла пӗлнине кӑтартасшӑн вӗсем. Паллах, вӗсем те хумханаҫҫӗ, анчах та вӗсем хӑйсем чӑвашлӑх туйӑмне кӑтартасшӑн, чӑвашла хӑйсем мӗн чухлӗ лайӑх пӗлнине кӑтартасшӑн. Ачасем хулара пурӑнаҫҫӗ пулин те чӑвашла лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Шкулта вӗсене чӗлхене тарӑн вӗрентеҫҫӗ. Хӑш-пӗр сӑмаххисене вӗсем васкаса каласан ӑнланмасан пултараҫҫӗ. Майӗпен каласан паянхи пирӗн курава хатӗрленекенӗсем майӗпен шкул ачисене пӗтӗмпех ӑнланмалла каласа пани питӗ кӑмӑллӑ. Эпир кунта класпа килтӗмӗр. Эпир кунта пӗрремӗш хут. Мана кунта питӗ килӗшрӗ. Бичурин, Андрей Андриан Николаев тата Чапаев. Чӑвашла ирттерни мана питӗ килӗшрӗ. Наталия Расторгуева волонтер экскурсие ирттерме тӗплӗ хатӗрленнӗ. Квест вӑййинчи ыйтусене те хӑй куҫарнӑ. Ҫак ӗҫре нимӗнле йывӑрлӑх та пулманнине палӑртать пултаруллӑ хӗр. Ӑна ачасем куравпа кӑсӑкланса паллашни хавхалантарать. Ҫак экскурси ячӗ Чӑваш Ен паллӑ ҫыннисем. Экскурсие тӑваттӑмӗш класри ачисем килчӗҫ. Вӗсем ӑнланаҫҫӗ, хуравлаҫҫӗ, ыйтусем те параҫҫӗ. Вӗсем паян истори, культура ҫыннисем ҫинчен пӗлчӗҫ. Курав квест пек иртрӗ. Эпӗ пӗрремӗш каласа паратӑп, ун хыҫҫӑн эпир хуравлатпӑр ыйтусем ҫине. Мӗншӗн чӑвашла? Мӗншӗн тесессӗн кунта пӗр енчен эсӗ чӑвашла калаҫатӑн тата информаци ҫӗнӗ информаци илетӗн. Вӑл питӗ кирлӗ ачасене чӑвашла вӗреннӗ чухне кӑсӑклӑрах вӗсене. Ман шутпа, питӗ лайӑх. Радуга центрта куракансене яланах хавас. Халӗ вӗсем кунта тата ытларах пуласса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Александр Яковлев.